Powitanie Pana, 1 Tesaloniczan, rozdział 4, werset 16-17. Gdy sam Pan, nadany rozkaz, na głos Archanioła i Trąby Bożej stąpi z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach, w powietrze, na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. Radujcie się niebiosa, ziemio, oceany i morza. Wyśpiewujcie chwałę Panu wszystkie narody świata. Przed nadchodzącym Panem stajcie z dziękczynieniem. Bo idzie Pan chwale swojej, chwale Boga Ojca i aniołów po swój lud. Czcimy przyjście Pana tańcem, śpiewem, muzyką i poezją. Wszyscy cieszmy się, bo gody baranka tuż, tuż. Weselmy się wszyscy na uczcie niebieskiej. Niech imię Zbawcy będzie uwielbione na naszych ustach. Chwalcie i błogosławcie imię Pana Jezusa Chrystusa, który przybywa na obłoku niebieskim i który niesie z sobą zbawienie ludzkości. Życie wieczne na nowej ziemi, ziemi prawa, szczęścia i miłości. Boże, zmiłuj się nad nami i nam błogosław. Nie pamiętaj nam naszych przewinień, winy nasze wrzuć w głębiny morskie. Okryj nas swoją Bożą sprawiedliwością. Daj nam białe szaty. I wprowadź nas do swojej Ojczyzny, gdzie z Tobą, Boże, będziemy na wieki. Amen.